N'eo ket posubl ne zezeol james e Breizh! Aioù! Petra eo se? Un alc'hwez? Oh my goodness, Mara? Ya, ya, mont a ra. Hello, my name is Suzy. Demat. C'hoant 'peus kemer an ti with me? Ya, gant plijadur. Trugarez. Fall-tre eo an te. Trugarez ha kenavo. Goodbye. Un alc'hwez burzhudus eo. Konnichiwa. Demas, Nolwenn eo ma anv. Azez ma peus c'hoant. Petra eo an dra-se ne komprenan netra. Ur manga eo, lennet e vez un tu kontrol. Très compliqué eo, kenavo. Kenavo. Hola, ¿qué tal? Demat. 32 klas dañsal ar flamenco. Ya, gall a ran klask. Evel-se. Pretiet eo. Kenavo. Oh là là, tomm eo amañ. Ya Orana, Demat. c'hoant 'peus evañ chug kraoñ-gogo? Ya, perak pas? Graet 'vez mod-se. Ah Re kalet eo. Kenavo. Demat. Demat. Ur prof hon eus evidout. Ah, trugarez. War seblant ur prof 'm eus ivez. Krampouezh eus Breizh. Oh, trugarez. Ya. Trugarez. Trugarez. Oh ma Vreizh kalonek!